Woi. Tembok. Wasit, terjadi pada kesempatan yang kloter kedua nomor punggung 17 Acil masih nomor punggung 21 Acil. Mana Bosi? Gila, dari CCTV lah ternyata. Saya kira taruh. Bet kaluar, bet kaluar, bet kaluar. Bet kaluar. Nai. Berapa ni? Masih. Woi, Pepe. Kaluar, kaluar. Tangan, tangan. Kaluar. Sabar, sabar. Weh. Bet lanjut. Pelanggaran tuh, dia kan belakang tuh. Iya, dua. Fit masuk. Ulang, ulang, ulang. Memang nih. Jang kalah. Jalan. Fit satu kanan. Tenang, tenang, tenang. Terus sebelah baju basar sudah. Atur, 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 atur. Kamu ke dalam, Ken. Bagus sih. Aduh. Ken. Kaki, kaki. Lagi. Lagi. Out samping, out samping. Coba, kasih ruang. Bantu belakang sana, nih. Ganggu saja. Woi. Ale pung bola tadi tu, nyong. Kanan, Peto. Yang dua. Yang dua. Ade, keluar, ade. Atur, oke. Jalan. Pegang, Pet. Pet, balik mundur. Orangnya cacat. Itu. Bet masuk. Woi! Ya, dua. Sandiri. Dari itu yang bagus, yang angkat deh. Kuat masuk, kuat masuk. Penalti, penalti. Tambah. Yang kena, gol. Bantai, Nyong. Bantai, bantai. Ya, ada kosong. Ada di kanan kosong. Bagus sih. Lewat, lewat. Nai, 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 sandiri. Helm seng ada obat ni. Gua tunggu Oja ni. Ya.